যত্ন সারি কাহাম kisa kok sanahani ma faikya asa khlai jotono kaham phano tongmaina baksaba haima sebong tongnai tongnai sengsaro amte hekene borok tonglai sinai kaham hamya bai khe duljaknai sengsar kok sana musung hai tabungni jorabo Facebook ni aka YouTube khlokai nugo kaisa kaisa hamlai salaimani kaisa kaisa party hamya salaimani abong kai political ni system o thango tatal sabisi sawi borno thokokman tabuni joraka abo hai ang sana musung hai tab politics sana thanga ke kaisa khela game thengkreng honjago ge nugo borok rok sak sani talent bese phunugoi borno sak sako timo sotoni man ni chabuk challenge khlai tonglayo ge ang sana musung ke abono party gengma ge bo party jitinai bhake jitinai gamo sung je saimana ko saimano tini o party jidika bhai jidika angke mone khadi congress 100 জন CPM romdi 200 জন BJP romdi 1000 kaisa ba Tipramot romdi 1000 kaisa tei bisi yaka kom ampi janjana party tongnai borok समर्थन tongnai ingke tabuk je kono party jidika gai borok rok tam hni mansuklai sungsi jidika haji dika amti hini kok kotoro samanugo tei je chandra bohno sing amti khaji ke sing jidi khamu ya ke rekin khaleja ke sing jidi khamu do amo tong mano nai ke party to je borok kaham choliwo sesison kaham ya ke leader kaham borok besibak leader samung nasigino borok hango kaisa party ta kaisa party wo borok kuno hapungni peplai phaya borok phamangke kaisa party ni ta kaisa party thangman thango apti haikena borok thango mane janosaধারণ borok rok sungsan borok rok ge tabo mone khadi Tipramot thabo si bograno nasigile ta nasigi kema borok phaikya BJP mo phaikya kubun kubun mo party rokni phaikya phaimani karon ke leader kaham no hasigi phayo ke kubun party rok messenger gi thango apti haika gasin borok thengkreng thngnai tonglayo hapono asol thengkrengo thnglaya ta baksaba sitni ti thongo baksaba rangni ti thongo baksa sak sak nokong hamna chana bagai thongo politics khlayo ge tabuk bo bongni a tomong saria khorsa khosa haimya sanani sawai sekul bese borok tuiman amtir mangsi borok buje diba numo borok among borok gle nembese kaham saitong jotno nuk ble heda ge ang sana musma hai borok ke nu gyangya tei khana yangya siu tabok borok kisale agin se kono tau CPM no sai tongkha paija kha nei gnoro agi tongphole tam khlake ba angbo salsa CPM budur mani no haipono sajagile ambagi arni phai tabok onne party hapata borno system namtui leader kaham maitugo bo leader sin dofono phyogi mano ani borok nasinglayo tei chonglayo tei budlayo tei keplai khlayo
jotoni jana jora phlaio tamkhaba leader kaham liya hamliya kogri koknar malia kaya borok kepri thangu haisi ke tabuk ampi jorata ke tabuk leader heklayo khorsa hamya salayo sawi busuk an logi piman jumna adu taw chati tonglayo haipono soi samung khaija gya kok saw kangma markheno samungkai nukjagya jotono khajagai thango chini GMP surong saka haike BJP thangi paijaka tipar motha asuk koti bo paijaka mangalak hai mangalak tar mane nung jotono saimai tong haidena jotono saimai tong ke nini boisho nung saimana kokta nini party ni nung ang ulotam khani nung saimana kok 1 second ni gori kata 1 second ni sing amo saimenya ang tabuk tamung thano khanang tamung thano amo saimia ke paike o party bo omtum ting thangna hain thangna nung saimang khaba am jono false box samar mangse am tiri samaya ka sidi amor samaya karei ang busuk kaham khlai phunugui man amo siwa saituk lai sidi am do phani bagai ang busuk khlai man amo se saituk sidi buni hamya sawai kunino sa khami manya buni kaham khlai se chubawi se bo kaham hunjak nai tamo leader ke tamo busuk buni hamya sai o leader hamya ni sawai kaham hunang mujago bukhinu gya nini busuk kok kaham bun busuk sai tong bukhinu gya diba amtiya ang busuk kaham khlai man ang busuk leader kaham goi phunung man tabok amse khainam amse thungra mari khainam tabo support chini Sachin Tendulkar biশ্বনি bo master plus ta Sachin Tendulkar hunjago tambai hunjakba buino hamya hneida bo bini thunggrung bo thungba amtiale bo thungai phonogo bin talent phungi bo borok bai master plus Sachin Tendulkar hni bo bum farjaka politics bo sem amtino ang busuk kaham khlai thungai phunungman kaham samung tangai phunungman hake bim bum kanai te bono bron nai ke taung o political hinmar bo tamsa amti rok nu gyable nai taw sini bugra busuk sini borok da phani bagai bo sam khlai tong haipono hamya hanjago ga hamya hanara busuk jaga kulugjak borok saksak wasung nang inke tabo borok bangma karon tamba tabo bokran samu kaham sungnugo sini sungnukha bo hatai kodro hangar sak tane sakang sukla soron sungbai malaikha kungma bo netrum malaikha koikha kotoingkha kotoi ungnai borno kotor khlaijago amo bible tongo kotoi ungnai sadine bo kotor khlaijak nai kotorna sadine bo chikon khlaijak nai sau taw sini Mahatma Gandhi bo pura kaitene kokthai bible rule tui bo samu khlai bagai nok tini ahimsa andolon tamba buino hingsa khlaiawoi nijini sadin odikano tui bo lorai khaimani butho haibo sung bono buya ahimsa mane hamjangmu andolon ahimsa andolon Mahatma Gandhi ni bo bible rule tui se bo tini India na apply khlaio sin tini bogra bo sung thansa kaisa kubui kokthai ar kaitone hamari tonga jaga kaham a thansa kaisa kaham power tongo ambagai tini bo apply ngai mano te plus kaitor bono hamari khlai tong apti hai okay ang sini neta theater no sanamu sungo hamya jana khibidi ni sak basa ni busuk kaham samung khlaiman ang busuk thungui man kaham thungui phunuk di kok samatui samung khlai phungdi ngai ni logi hani rathane borok tini burgan thani rikthama hai kubui kaham hamjakmung chubamung जों tini bokran thani nugui tongbai bin thani borok kongma ratharjak eda engkai asmo sasiuno sawi tongmalia tini ang chikonte borok asuk khasi tia je khasima jorti ang tini ani blok tikhe tin tako bukhorno bebakno ango kok kisisa kesana musungo जों amting khalne phari kahamno sung logi nai hamniya kahamno logir khe sung angbo hamnai a je logri jai bobo tebo hamnai tebo phan mannai
nanti sing tahu pasunam nukhungo hama amtino jukti kaham district unity kaham ko khlaimung kaham sam khlaima kaham anu khumurak nai enti haino sindo phabo hamna ngake sing kaham ma khane thansa ma phainai chini borni thaniyo sing chini borok thaniyo se sing power jak manjak se sing hamya use khlaimbagi se sing kahamo phaimaya sing yok sungmaya sing hamjakna sing sugya sin borno sing ambagai sing ti yok sugimaya thangso phai sugmaya ambagai buida kebeng ba sing ki singse kebeng tongo sini borno sing tabu kebeng tongo sin leader onek amon khibidi khi phake jono srai haisi asno hor kaham tebi salia sama sai tongkhen nakadi sama tokyo singob jotono use khainai bkhauti leno sin leader hanjani rok please norok kahamo phaibi sidi kha kikle nango sing kahamo phai nango hamya sama khip sidi kahamo phai sidi asuna hambai hor kaham